Diretora Jerál Tezouru Ministériu Finansas, Regina de Jesus, troka Felícia da Cruz de Carvalho ba kargu Vise-Ministra Finansas. Ba jornalista sira foin partisipa reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, Ministra Finansas Santina Cardoso hateten, Diretora Jerál Tezouru Ministériu Finansas, Regina de Jesus, mak sei troka Felícia Claudinanda da Cruz de Carvalho ba kargu Vise-Ministra Finansas. Tuir ajenda husi Palásiu Prezidensiál, Regina de Jesus sei simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha kinta semana ne'e. DG Tezouru. Loos ona. Regina de Jesus. Regina de Jesus. Vise-Ministra Finansas, Felícia Claudinanda da Cruz de Carvalho, simu pose husi Prezidente Repúblika, hodi asume knaar nu'udar Vise-Ministra Finansas, iha loron 15 fulan Setembru tinan 2023, hodi troka Helder Lopes, tanba asume fali knaar nu'udar Governadór Banku Sentrál Timor-Leste. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, Vise-Ministra Finansas Felícia Claudinanda da Cruz de Carvalho hatama karta rezignasaun ba Primeiru-Ministru iha loron 14 fulan Janeiru ne'e, tanba iha dezentendimentu ho Ministra Finansas Santina Cardoso kona-ba diferensa hanoin ba polítika no programa ministériu nian. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.